ʻAuhea ʻoukou e nā makamaka heluhelu Baibala um, o ka honua nei, eia mākou kekahi ʻaha kūkākūkā no nā palapala hemolele a ke Akua. A eia mākou ke kula Kāpaki ʻo Leone, Keliʻikanoe, Lono, Pōmaikaʻi, Kēhau, ʻo wau, ʻo ʻAhulani a me Jeff. A welina aku me ke aloha. Um, a hauʻoli lā kūʻokoʻa, um, hoʻomaka ana kēia haʻawina i ka lā kūʻokoʻa ma Hawaiʻi nei. No laila, um, lana nō ko mākou manaʻo i ka kā ʻoukou hoʻolauleʻa i kēia lā nui a me ka nā lā nui i hala aku nei, ka makahiki hou ma Hawaiʻi nei, a me ka lā hoʻomaikaʻi. A mamake mākou a pau e mahalo aku iā ʻoukou a pau no ka nānā ʻana mai a me ka hoʻomau ʻana i ka hahai ʻana i ke Akua a me kāna Keiki ʻo Iesū. Um, I kēia pule, uh, i kēia haʻawina, um, e hoʻomaka ana kākou um, i kēia hui ʻana me ka pule wehe na Pōmaikaʻi, a laila na Leone e aʻo mai ana i ka haʻawina um, ma nā puke o Nahuma, Habakuka, a me Zepania. A laila e hoʻokuʻu ʻia ana kākou e Keliʻikanoe. No laila, e Leone, iā ʻoe, a, kala mai, e Pōmaikaʻi, iā ʻoe ka pule wehe. E pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana, a mahalo no ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā a mākou i kēia i kēia hui ʻana e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele a i hiki ke aʻo, i hiki ke um, hoʻolohe pono i nā ʻōlelo a ke Akua, a nā ʻōlelo a Iesū, a nā mea e pono ai mākou a no kēia pule. Um, hiki ke hoʻokō pono i nā mea. E ʻoluʻolu, e huikala mai ko mākou lawehala ʻana. A aloha mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Aloha mai kākou, mahalo no ka hui ʻana i kēia ahiahi. E hoʻomaka kākou me ka haʻawina a laila. Um, e like me ka ʻōlelo a Ahu, e nānā kākou i kēia mau kaula ʻo ia hoʻi ʻo Nahuma, Habakuka, a Zepania. Um, ʻo ka manaʻo nui o kēia haʻawina ʻo ia hoʻi ʻo ʻo ia kona mau ʻaoʻao i ka wā kahiko a ʻike ʻia ma kēia paukū o ka mokuna ʻekolu o Habakuka. No laila, um, hiki ke ʻike, ke heluhelu, ʻaʻole lōʻihi ka, um, kēia mau puke ʻekolu ma ka Baibala, um, pōkole nō, akā, ʻo ka manaʻo nui o ma waena o kēlā mau puke ʻekolu, iaʻu, ke heluhelu wau, hiki ke ʻike ka ukiuki paha, ka huhū paha a ke Akua ma muli o ka hana maikaʻi ʻole o kāna mau keiki. No laila, ma muli o kēlā huhū, um, haʻi ʻo ke Akua a i ʻole makemake ʻo ia i kāna mau kāula e hōʻike a haʻi i kāna mau keiki e makaʻala, pono ʻoe e, e um, pono ʻoukou e hoʻololi i ko ʻoukou ʻano um, a kāpae i ka hana hewa paha, ka hana ʻino ma kēlā wā, ʻaʻole makemake nā poʻe e hoʻolohe. A ua noʻonoʻo wau, ua ʻike wau, kēia mau makahiki, maliʻa paha ma, ma kahi o 600 a ʻoi paha ma mua o ka hānau ʻana o Iesū Kristo. No laila, hoihoi iaʻu no ka mea hiki ke ʻike i ka, ka hana ʻino nui ma ka honua ma waena o nā poʻe o ke Akua. Um, and hiki ke ʻike ke piʻi nei ka inaina o ke Akua. No laila, i koʻu manaʻo, noʻonoʻo wau, mamake ʻo ia e hoʻomākaukau paha i ka wā ma mua paha o ka hānau ʻana o Iesū Kristo. No laila, ma kēlā wā, ʻano kaumaha ke heluhelu ʻia kēlā mau um, puke, ʻaʻale ʻaʻale ia he mau moʻolelo ʻoliʻoli. Um, no laila, makemake wau e, e nānā um, i ka puke ʻo Habakuka, a e walaʻau ana mākou e pili ana kēlā. A laila, hiki ke ʻike ma, ma kēia puke, um, pule ʻo Habakuka i ke Akua, a me he mea lā ʻaʻole ʻo ke Akua e hoʻolohe ana iā ia. No laila, e nānā ana kākou i kēia um, paukū ma ka mokuna ʻekahi o Habakuka. A noi ana wau iā Keliʻi Kanoe e heluhelu i kēia uh, paukū ke ʻoluʻolu. ʻAe, hiki nō. No ke aha lā kou hōʻike ʻana mai iaʻu i ke kaumaha a me ka ʻehaʻeha? Aia nō ka hana ʻino a me ka hoʻoluhi i mua oʻu, a ala mai ka hakakā a me ka paio. Mahalo. E Ahu, hiki iā ʻoe ke holomua me kēia paukū. No ia mea ua nāwaliwali ke kānāwai, ʻaʻole e hele aku ka hoʻopono ʻana me ka ʻoiaʻiʻo, akā, ʻo ka mea hewa ke hoʻopuni ka mea pono, no laila ua hoʻokahuli ʻia ka pono. ʻAe. No laila, ma kēia mau, oh, kala mai. Ma kēia um, mau paukū, ke pule nei, ke walaʻau nei ʻo Habakuka i ke Akua, a hiki ke ʻike, a ʻaʻole paha ʻo ke Akua e hoʻolohe ana iā ia. No laila, e noʻonoʻo kākou, e pili ana i ka wā ma ko mākou ola, um, i ka wā pilikia, um, a pule mākou a noi mākou i ke Akua i ke kōkua a ʻaʻole paha e hoʻolohe ana iā mākou. No laila, um, e noʻonoʻo kākou, hiki paha kekahi ke hoʻokaʻaʻike aku me mākou i kekahi manaʻo? Oh, kala mai. He, he manaʻo koʻu, manaʻo iki. E pili ana ka noʻonoʻo e um, i ke kōkua ʻia e ke Akua, akā ʻaʻole paha hoʻolohe ʻia, e mau ana nō ka hilinaʻi e kōkua ʻia ana i kona wā kūpono. No laila, e, e kakali mai. ʻO ia nō ka hopena. Pololei. Uh, akā, ʻo ka mea ʻO ka mea maʻamau ʻoiai he mau kānaka mākou, ʻano paʻakikī ke kakali ʻana, ʻeā? Um, makemake paha mākou e ʻike i kēlā wā, um, a i ʻole maliʻa paha i loko o ʻelua pule, a i ʻole hoʻokahi mahina, mamake paha mākou e ʻike i ka pane, mamake paha mākou e ʻike i kona kōkua iā mākou, akā ʻaʻole. ʻAʻole, no laila he haʻawina ma laila kekahi kūpono ko mākou hoʻomanawanui e like me ka ʻōlelo a Kēhau, kūpono ka hilinaʻi mau iā ia. Um, E kala mai iaʻu e Leone. ʻAe. He mea hoʻomakeʻaka kēia. Ma muli, ma muli o ka inoa ʻo Hapakuka, ʻaʻole i hoʻolohe mai ke Akua i kona kāna pule no ka mea. Kona inoa, ke lohe aku wau kēlā ha, ha, Habakuka, Habakaka, Habakuka, nona, puka maila ka manaʻo, hana butters, eh? Hana puka. Kēlā ʻano mau mea. Eia nō naʻe, e, he mea kūʻiʻo kēia. Inā noʻonoʻo kākou ʻehā haneli makahiki kēia ma mua o ka hānau ʻia ʻana o Iesū, ʻeā, a ke, ke ulu aʻe nei ka inaina, ka ʻinoʻino o ke kanaka kekahi i kekahi, he hōʻailona kēlā. no kēia mau lā hope nei, kapa ʻia ko kākou ʻekalesia, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, ka ʻekalesia o Iesū Kristo o nā poʻe o nā lā hope nei. No laila, ʻo ia kekahi mea a kākou e manaʻoʻiʻo nei, he mau lā hope loa kēia ma mua o ka hiki hou ʻana mai o Iesū. No laila, i kēlā paukū a kākou i heluhelu aku nei, ʻo ia hoʻi ke hoʻopuni nei nā poʻe pono i ka hewa. Noho lākou a puni i kēia mau hewa i loko o ke kaiāulu, i loko o kauhale paha, inā nānā ʻoe i ke kīwī, nānā ʻoe i ka nūhou, hoʻā ʻoe i kou kelepona heluhelu i ka ka nūhou, hiki ke ʻike ʻia kēia mau ʻinoʻino i kēia mau lā. No laila, ma kekahi ʻano, noʻonoʻo paha kekahi o nā lālā, ʻaʻole ʻo ke Akua hoʻolohe mai nei iaʻu. No ka mea, paʻakikī ka lohe ʻana, ka ʻike ʻana i ke Akua i loko o ke o ka pōʻeleʻele. No laila, pono kākou e ʻimi mau, uh, e huli mau no kēia lamakū i loko o ka pōʻeleʻele. Mahalo, mahalo, pololei. Uh, kekahi manawa, um, ke pule mākou a i ʻole noi mākou i ke Akua a Iesū Kristo i ke kōkua. Kekahi manawa, ka hapanui o ka manawa, makemake wau i kekahi ʻano pane. Pule wau a makemake wau i kēia mea kikoʻī, akā, um, pono e hoʻomanawanui ke ʻike ʻole a i ʻole ʻokoʻa ka pane. Um, no laila, ma laila nō ka hilinaʻi mau iā ia, ka hoʻomanawanui, um, ka hilinaʻi iā ʻoe iho kekahi no ka mea he koho ma laila, um, inā e hoʻolohe i kēlā ʻano pane, a kekahi manawa ʻaʻole makemake mākou i ka pane, akā ua noi mākou i kona kōkua, um, e like me nā keiki, ʻeā, noi lākou i ke kōkua pēlā aku, akā kekahi manawa ʻōlelo ka makua, hiki iaʻu ke kōkua iā ʻoe, akā, pono e hana i kēia ma mua, a ʻaʻole mamake ke keiki e hana i kēlā, pēlā nō paha mākou ke pule i ke Akua, ke pule i ko mākou Makua mau loa. No laila, mahalo nui no kēlā ʻano mau manaʻo. No le, um, i nā heluhelu. Inā makemake e hoʻolohe i ka leo o ka Haku, e poina iā ʻoe iho a e lawelawe aku iā haʻi. I poina, i nalowale nō hoʻi kou ʻiʻini ma kekahi ʻano, e? Na ke Akua e, e pane aku iā ʻoe i kou wā e kipa aku i ke kanaka nāwaliwali, kanaka ʻōmaʻimaʻi. A nāna nō e hōʻike i kona aloha iā ʻoe. ʻAe, pololei. No laila, um, ma hope o ka kēlā manaʻo um, i heluhelu ʻia, i ʻike ʻia mai Habakuka i kona hopohopo, i kona no, noho mehameha paha. A laila, ua pane mai ʻo ke Akua iā ia, a naʻu nō e heluhelu ʻoiai ʻaʻole loaʻa ke kiʻi ma ʻaneʻi nō. Akā, aia ma ka paukū, kala mai, aia ma ka mokuna ʻelua, um, ma ka paukū ʻelua a i ka ʻehā. ʻŌlelo ʻo ke Akua iā Habakuka. A ʻōlelo mai ʻo Iēhova iaʻu, ʻī maila, E kākau ʻoe i ka mea i ʻike ʻia, a e kākau hoʻi ia ma nā papa pōhaku, i hiki ka mea heluhelu e hoholo. No ka mea, ʻo ka mea i ʻikea no ka manawa maopopo ia, a ke lale, ke lalelale nei i ka hope, ʻaʻole ia e hoʻopunipuni. Inā e hoʻokaʻulua ʻia ʻo ia, e kali ʻoe iā ia, no ka mea, e hiki e hiki ʻiʻo mai nō ia, ʻaʻohe ia e hoʻokaʻulua. Aia hoʻi, ʻo ka mea hoʻokiʻekiʻe, ʻaʻole pono kona naʻau i loko ona. No laila, um, ma kēlā paukū, ʻo ka mea hoihoi iaʻu, ka ʻōlelo mua a ke Akua iā ia, e kākau, e kākau um, ma luna o ka papa pōhaku. A noʻonoʻo wau, kēia mau lā, ʻaʻole paha mākou e kākau nei ma ka palapala, ʻaʻole paha mākou e kikokiko nei ma ka um, lolouila. Kēia wā e ʻo ko mākou kākau ʻana, ʻo ia hoʻi ka ka hoʻokaʻaʻike paha ma o social media um, i nā mea ʻoliʻoli, i nā mea maikaʻi. Hiki ke ʻike i nā manawa a pau ma hope koke o General Conference, ho, piha, piha ka social media me nā kiʻi nani, me ka manaʻo maikaʻi a mai nā kāula, me ka manaʻo a i ʻole ka paukū maikaʻi, hoʻopīhoihoi, hoʻo um, uh, he aha lā, hoʻomaikaʻi a noʻonoʻo wau, a ma laila nō mākou e e kākau nei a e hōʻike aku i ka lehulehu um, i ka maikaʻi, i ka pono a ke Akua ma o kēlā hana. A ʻo ia nō ka ʻōlelo a ke Akua iā Habakuka i kēlā wā. A i loko o kēlā moemoeā kekahi paha, um, ʻōlelo ʻo ia uh, ma ka paukū ʻekolu, kala wai, hiki iaʻu ke ʻike. No ka mea, ʻo ka mea i ʻikea no ka manawa maopopo ia. A ke lala, ke, ke lalelale nei i ka hope, ʻaʻole ia e hoʻopunipuni. No laila, um, me ia manaʻo ua ua loli ka manaʻo a Habakuka a ua ua hilinaʻi hou paha ʻo ia i ke Akua a laila hiki ke ʻike ma kēia mau paukū ka manaʻo a Habakuka e ʻoluʻolu e Kēhau Peʻa hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū. E ʻoliʻoli nō au i loko o Iēhova, E hauʻoli nō au i loko o ke Akua o kuʻu ola. ʻAe, a Lono, heluhelu ʻoe i kēlā? Kēia. E hauʻoli nō au i loko o ke Akua o kuʻu ola, a e hoʻohālike mai ia i koʻu wāwae me nā wāwae o nā kia, a e hoʻohele nō ia iaʻu ma luna o kuʻu mau wahi kiʻekiʻe, na ka luna mele ma nā mea, ma nā mea kani. Um, pololei. Oh, okay, kala mai. No laila, um, e noʻonoʻo kākou, Um, pehea mākou e, pehea mākou e hilinaʻi um, i ke Akua? Hilinaʻi au i ke Akua a i kona wā. Ua puka kēlā manaʻo mai ka waha a Kēhau, a pehea lā e hana ai i kēlā? Walaʻau mākou e pili ana kēia i nā manawa he nui, akā, he kōkua um, kēia mau nīnau, kēia kūkā kamaʻilio um, mau e pili ana i kēia mau um, manaʻo no ka mea um, maliʻa paha e lohe ana i kekahi kanaka a kūpono kona hoʻolohe ʻana i kēia mau manaʻo. No laila, um, e kuʻu mau hoa, pehea lā e hilinaʻi mau i ke Akua a i kona wā? Iaʻu, ʻo ka, ʻo ka mea e hana ai, ʻo ka hoʻokuʻu i kou makemake ponoʻī. Uh, no ka mea, inā e ʻimi mau ana ʻoe i kēlā ala e hoʻokō ai i kou makemake, uh, e kaumaha ana, uh, e, e mau ana nō ke kaumaha ma ka ʻimi ʻana i kēlā mea. Um, a paʻakikī ka hoʻokuʻu ʻana i kēlā uh, makemake, no ka mea, ʻo ia kou makemake. Akā, aia nō a hoʻokuʻu ʻia, okay. Na ke Akua e kiaʻi a mālama a alakaʻi iaʻu ma kona ma, ma ke ala kūpono noʻu, a ʻo ia kona makemake, a laila, pēlā e loaʻa ai uh, ka, ka naʻau pono a me ka uh, pēlā e ʻoluʻolu ai ka naʻau uh, inā e, e ʻimi ana i kona makemake no uh, kō ola ponoʻī. Mahalo. Um, ʻae, and pololei e paʻakikī, paʻakikī nō ka hoʻokuʻu ʻana. Um, ua noʻonoʻo wau i kekahi mea akā poina wau. Um, he manaʻo ko kekahi? E Leone, a hoʻomanaʻo wau i kēlā mele a nā poʻe Niʻihau, a o nā poʻe Niʻihau. ʻO Iesū nō ke ola, Iesū nō ke ola, Iesū nō ke ala nona nā mea a pau. Iesū nō ke ala, ah, Iesū nō ka ʻoiaʻiʻo, Iesū nō ke alakaʻi nona nā mea a pau. Hilinaʻi mau, hilinaʻi mau. Nona nā mea a pau. Aloha wau i kēlā mele no ka mea, hiki iā, hiki iā kākou ke mele aku i ke Akua i loko o ko kākou mau ʻīnea me nā mea paʻakikī loa. Hiki ke hilinaʻi i loko o ka pōʻele like, pōʻeleʻele e like me nā keiki ʻuʻuku e hilinaʻi ana i ko lākou mau mākua e maikaʻi ana, e palekana, e e pale ana lākou i ka mea ʻino i ka wā pōʻeleʻele, eh? No ka mea, nā keiki ʻuʻuku, kekahi manawa, makaʻu lākou, eh? Kau ka weliweli lākou i ka, ka pōʻeleʻele. Akā hilinaʻi lākou i nā mākua e mālama aku. No laila, kēia moʻolelo, um, Habakuka, eh? Um, kēia mau poʻe kanaka, eh? i ka manawa a Iesū i hānau ʻia ai ʻo nā poʻe Iudaio, ua kali nō hoʻi lākou i ka manawa lōʻihi no ka hoʻi hou ʻana mai o ka mōʻī, ke aliʻi nui, a ke aliʻi kiʻekiʻe, e, ho, e hōʻola hou ʻia lākou ma ke aupuni, ma ke aupuni o kēia ao nei, a hiki maila ʻo Iesū, ʻaʻole ʻo ia i hoʻolanakila i kēlā aupuni, ʻaʻole. Ua paio ʻo ia no ka ke aupuni o ka lani. A noʻonoʻo aʻela au no ko kākou lāhui, ka lāhui Hawaiʻi, he mea nui ka palapala, he, he mea koʻikoʻi nō ka palapala, a e like me ka ʻōlelo a kākou i heluhelu aku nei, ʻaʻole kēia he mea hoʻopunipuni, kēia mau uh, palapala pōhaku e, a Habakuka i kākau iho nei. Pēia nō hoʻi kākou, ua loaʻa ka palapala, he aupuni kūʻokoʻa kākou. A ʻo kēia palapala kūʻai hewa, kēia palapala, he aha kēia hoʻohui ʻāina, he kūʻai hewa nō ia. ʻAʻole i holo i holo pono, ʻaʻole loa. ʻAʻole hiki ka ʻAhaʻōlelo o ʻAmelika Hui Pū ʻIa ke ke lawe ke kāʻili i kekahi aupuni ʻē aʻe me ka ʻae ʻole me ka ʻae ʻole ʻia e ka poʻe. No laila, ʻike kākou i ka ʻoiaʻiʻo, yeah, ua hoʻonaʻauao ʻia kākou, a ʻo ko kākou kuleana e hoʻonau aku, hoʻonaʻauao aku. Eia nō naʻe, he aha kā kākou e hana aku ai? E hilinaʻi ʻole i ke Akua no kona mālama ʻole ʻana i ko kākou lāhui, ko kākou aupuni? ʻAʻole. Hiki ke hilinaʻi mau e like me nā poʻe ʻIseraʻela i ko lākou wā pōpilikia a me ko lākou wā pōmaikaʻi. Hiki iā kākou ke hilinaʻi mau i ke Akua a hiki i ka hoʻi hou, ka hoʻihoʻi hou ʻia ʻana o ke aupuni mōʻī kūʻokoʻa. A makemake wau e mea, e hōʻike i kekahi manaʻo no kēia huaʻōlelo ʻo lauleʻa, eh? Noʻonoʻo ʻia ka hoʻolauleʻa, oh, um, he festival, he, he happiness kēlā. Akā, uh, ma kekahi hoʻohana ʻia ʻana o kēia huaʻōlelo, he restoration of a disrupted friendship. No laila, i ka wā i haʻalele ai ke kanaka i ke Akua, Hiki i ke kanaka ke hoʻolauleʻa hou i ke Akua. ʻO ia ka manaʻo, hiki ke restore i ka disrupted. relationship, friendship me ke Akua. No laila, ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo nei, hiki ke hoʻolauleʻa kākou ka lāhui Hawaiʻi, ʻaʻole pili nō hoʻi i ke koko, akā pili nō hoʻi i ke kūpono no nā poʻe a pau e noho ana ma Hawaiʻi a puni ka honua. Hiki ke hoʻolauleʻa kēia lā kūʻokoʻa ma Nowemapa o Hawaiʻi Pae ʻĀina. Hiki, hiki nā poʻe ʻAmelika ke hoʻolauleʻa i kēia kūʻokoʻa o ko Hawaiʻi Pae ʻĀina. No ka mea, kū kākou no ka pono. Kūʻē kākou i ka hewa. ʻAe? Kū kākou no ka pono, a kūʻē i ka hewa. No laila, ua hewa. Ua hewa. No laila, kali kākou, a hiki iā kākou ke hoʻolauleʻa me ke Akua, a ia manawa e maikaʻi ana nā mea a pau i loko o ka wā pōpilikia a me ka wā pōmaikaʻi. Hiki iā kākou ke hilinaʻi mau i ke Akua. Kākoʻo. Mahalo nui, Lono, no kēlā manaʻo a no ka um, no ka uh, hoʻohālike i ka manaʻo me kēia wā kūʻokoʻa ka hoʻomanaʻo ʻana i kēlā wā um, i loko o ka pono. No ka mea, kekahi manawa ke noʻonoʻo mākou e pili ana i kēlā wā, ʻano piʻi ka huhū i ka hoʻomanaʻo i ka hana hewa i ka wā kahiko. Um, akā, mahalo no kēlā ho, um, hoʻomanaʻo um, iā mākou e holomua me ka manaʻo kūpono. ʻAʻole ia ka, ka hana o, well, a ke Akua paha, hoʻoponiponi paha wau no ka mea ua ʻike ʻia ka inaina o ke Akua i loko o kēia mau paukū. Akā nō naʻe, yeah, a ma kēlā wā. Yeah. a, a ua pule, inā pule ʻoe i ke Akua, e ʻike ana ʻoe i ka ʻoiaʻiʻo. ʻAʻole kēlā kona makemake i ke kāʻili ʻia ʻana, ka ʻaihue ʻia ʻana o ke aupuni Hawaiʻi. ʻAʻole loa. ʻAʻole loa. Pono ʻo ʻAmelika e mihi. ʻO ia kā lākou hana, ko lākou kuleana, e mihi. Oh, kala mai iaʻu. A laila, pono mākou e holomua mau i loko o ka pono kekahi. No laila, um, e holomua mākou me kēia paukū. Pōmaikaʻi, hiki paha iā ʻoe ke lohe iaʻu, hiki ke heluhelu? Inā ʻaʻole hiki, ʻaʻole pilikia. Hiki nō, kala mai. Ua holo aku ka pepe. okay. No ka mea, e hoʻopiha ʻia ka honua i ka ʻike i ka nani o Iēhova, e like me nā wai i hoʻopiha ai i nā moana. Maikaʻi, mahalo nui. Oh, Hauʻoli wau i ka lohe ʻana i ka leo o ke keiki. Um, ʻaʻole wau i lohe i kēlā leo no ka manawa lōʻihi. No laila, ma kēia paukū, um, ʻo ia nō, no, noʻonoʻo wau, um, pehea lā i, i ka wā hea i hiki ke ʻike i ka piha ʻana o ka, ka nani o Iēhova ma ka honua holoʻokoʻa, ʻeā? E huikala, e huikala mai iaʻu i ka nui walaʻau ʻana akā, aia nō wau ma ke, e, mahalo ke Akua no kēia waha aʻu i, i loaʻa mai nei, ʻeā? E hoʻopuka, e, e aʻo, e wānana, e, ʻo ia ke kuleana A no laila, aia nō wau ma kēia hālāwai hoʻokahi aʻu i lohe ai i kēia mau ʻōlelo mai ka waha, mai ka waha mai o Lunakahiko Bednar ma BYU, 2012. A ua heluhelu aku nei ʻo ia, ua heluhelu nō ʻo ia i kēia paukū me ka manaʻo ʻo kēia ka wā e hoʻokō ʻia ai kēia wānana. ʻO ko kākou kuleana, e kūkala aku, e hōʻike i ko ka, i, i ka nani o ke Akua ma o kēia mau wai e hoʻopiha ai i nā moana. He aha kēlā mea? ʻO kēia, ka intaneti. Yeah. Ka, he aha kēlā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Um, Pūnaewele. Pūnaewele, ʻeā? E nānā aku i kēlā pūnae, kēlā pūnaewele, ʻeā, e, e, e pili ana kēlā o ke kanaka a pau loa ma kēia honua nei, ʻeā. No laila, e like me ka wai, e like me ka wai, ke kai o ka honua nei, pili mau, he hoʻokahi nō ʻohana kākou. No laila, ʻo kēia Kula Kāpaki me he mea lā, he hōʻike kēia e hōʻike ana i ka nani a ke Akua i nā poʻe Hawaiʻi maoli, i ka lāhui Hawaiʻi maoli. ʻAʻole ʻo ia i hoʻopoina iā kākou, a ʻaʻole kākou i hoʻopoina iā ia. No laila, he hōʻike kēia no ka nani o Iēhova, ka nani o ke Akua. No laila, ʻo ia ka ʻōlelo a Lunakahiko Bednar kēlā manawa e, e hoʻolaha ʻike, e hoʻokaʻa ʻike i, ke, i ka nani a ke Akua, i ka nani a Iēhova i nā poʻe a pau, i nā hoaaloha, nā hoalauna, nā hoa kamaʻāina, nā malihini, ʻo ia, ʻo ia, pēia nō e hoʻokō ʻia ai kēia wānana. Pololei, kala mai, ua poina wau, ua ʻimi wau i ka paukū aʻu i heluhelu akā poina wau ʻaʻole wau i a ʻaʻole loaʻa ke kiʻi. No laila, pololei, mahalo e um, Lono i ka hoʻolaha e like me ka ʻōlelo a ke Akua iā ia ma ka mokuna ʻelua iā Habakuka um, ma ka mokuna ʻelua. No laila, poina wau i ka paukū akā ua heluhelu wau ma mua. No laila, mamake wau um, e mahalo iā ʻoukou no ka hoʻokaʻaʻike aku me mākou i ko ʻoukou mau manaʻo um, pehea e noke mau me ka hilinaʻi mau iā Iesū no ka hoʻokuʻu ʻana i ko mākou makemake. Um, ʻaʻole ʻo ma ia wā, ma ka wā o ke Akua wale nō, ʻo ia nō ka pane a ke Akua. I kona pane, no ka mea ʻike ʻo ia i ka mea kūpono no mākou kekahi. E like me mākou, he mau makua, um, ʻike mākou ka, ka mea kūpono no kā mākou mau keiki kekahi, um, no kā mākou mau keiki ma ka lumi papa kekahi. ʻIke mākou ka mea kūpono no, no lākou a pēlā pū nō me mākou ma waena o ka um, ko mākou pilina me, me ke Akua. No laila, uh, mamake wau e hoʻopau i kēia haʻawina me ka heluhelu ʻana i ka mokuna ʻekolu, ʻo ia nō ka, um, ka manaʻo nui, a hoʻi hou wau i ka kiʻi mua, ka manaʻo nui ma kēia um, no kēia haʻawina, ʻo ia kona mau ʻaoʻao i ka wā kahiko, akā ʻo ia nō ka manaʻo hope o kēlā paukū. No laila, e heluhelu ana wau i ka paukū holoʻokoʻa ma ka mokuna ʻekolu o Habakuka. Kū aʻela ia, a ana akula i ka honua, Nānā aʻela ia a hoʻohaʻalulu i nā lāhui kanaka. Ua hoʻoheleleʻi ʻia nā mauna kahiko, a ua hoʻohaʻahaʻa ʻia nā puʻu mau loa. ʻO ia kona mau ʻaoʻao i ka wā kahiko. No laila, um, E noʻonoʻo mākou inā e puka ana kekahi pilikia, kekahi hopohopo paha, um, e noʻonoʻo e pili ana i kēia paukū, e noʻonoʻo e pili ana i ke Akua a hilimaʻi, hilinaʻi mau iā ia. Um, and ke hoʻolohe a i ʻole ke kakali mākou no ka pane e hoʻokuʻu i ko mākou makemake um, a e hoʻolohe no kona pane, no, ka, no kona pono no mākou a i kona wā ʻaʻole i ko mākou wā. No laila, me ia manaʻo, mahalo nui i kēia wā i hiki iaʻu ke um, aʻo, aʻo aku a aʻo mai iā mākou a pau manaʻolana um, he kōkua kēia haʻawina i kekahi kanaka e nānā ana i kēia um, papa ma Kula Kāpaki a mamake wau e waiho kēia ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e Leone i kēia haʻawina maikaʻi a me nā manaʻo. a Lono a me kākou a pau. Mahalo nui. Ua holomua nui a me ka me ka ʻike a me ka ʻiʻini e e mihi a e huli huli alo hou i ke Akua. Um, no laila mahalo nui. A hauʻoli lā kūʻokoʻa iā ʻoukou pākahi a pau. Um, a hiki e like me kā Lono i ʻōlelo ai, hiki iā kākou a pau ke ola kūʻokoʻa um, me i loko o ka ke aloha ma ka malu a ma ka poli o ko kākou Haku. Um, no laila, e pani ana kākou um, i kēia hālāwai me ka pule a kala mai a na Keliʻikanoe, ʻo ia? ʻAe, na Keliʻikanoe ke ʻoluʻolu. Mahalo. ʻAe, e pule kākou, ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō mākou kāu mau keiki i mua ou e mahalo aku ana iā ʻoe no nā makana a pau āu i makana mai ai iā mākou. Mahalo mākou iā ʻoe no ka waiho ʻana i kēia mau palapala hemolele a me nā moʻolelo koʻikoʻi a waiwai no ko mākou ʻimi ʻana iā ʻoe a me ke ala kūpono no mākou pākahi a pau. A he nonoi kā mākou iā ʻoe e kōkua iā mākou i ka ʻimi mau ʻana i kou, uh, kou makemake ma luna o ko mākou makemake ponoʻī. Uh, e kōkua iā mākou e hilinaʻi mau iā ʻoe a me nā mea i loko o kou uh, ala kūpono no mākou. Um, a e ʻimi mau i kou makemake ma nā mea a pau, no ka mea, nou nā mea a pau, a, a mahalo mākou iā ʻoe no nā mea a pau. A no laila, ke waiho nei mākou i kēia pule, a ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. A hui hou kākou. A hui hou. Hui hou. Aloha lā.